Интерес иҳамоуп абри ажәабжь шәабду иишьа, иқәхашьа, изҳашьа шыҟалаз, насгьы иара иҭаацәа рлахьынҵа иахьынӡашәгәалашәо, зегь раԥхьа иргылан ишәзеиҭазҳәада иара аҭоурых? Ну, са схы здыруа санаҟала инаркны, ҳҭаацәа, ҭаацәа думзи, ианааилатәалак ажәабжьқәа ирҳәон, ҳара ахәыҷқәа ҳарзыӡырҩуан. Са аҭоурых акәын бзиа избо, саагылазар, схы здыруа сҟалеижьҭеи, ашкол аҿгьы иаҳа лымкаала исҵон, аха нас аҭоурых афакультет аҟаӡамызт сара аинститут санҭалоз ашықәсан. Аурыс сектор акәын ақырҭуа иаҟаз. Убри азы нас ҽа занааҭк алсхыр акәхеит. Урҭ ианырҳәоз, дара мак ианеигәырӷьоз, мамзаргьы акы ргәы нԥнажьоз акәын. Избанзар, акы ианеигәырӷьоз, нас анкьа ҳшыҟаз, уажә ҳшыҟалаз ҳәа абас рҳәон, акы ргәы нԥнажьоз, абри аҟара ҳхы аагахьеит, абригь заҳбарыз, абри заҟаларыз ҳаԥсҭазаараҿ ҳәа убас. Иара уабду Хырзаман иҳәамҭан акыр угәалашәома, ус зынӡа умаҷын? Быжьшықәса ракәын исхыҵуаз, ари аԥсҭазаара даналҵуаз, ус ажәабжьқәа иҳәогьы уи игәныскылартә еиԥш. Дзеиԥшраз иара ԥшрала? Уи ани ихьӡ Хырзаман дызлиааз аамҭа азыҳәан ихьӡырҵеит иаргьы. Ус ирҳәоит, сара нас иҷкәынрагьы, нас ихаанқәа зегьы иаҳа иҟамзи, аиҳабацәа ирҳәон, деилҟьан, бааԥсыла Ахра дазнеиуан, дшәарыцаҩ ӷәӷәан. Ацәгьа абзиа рҿын, нас иажәа изыӡырҩуан. Егьи ус шәагаала ҽаанагара дыҟан, иаҩцацәамкәа, нас аԥсуаа ҳара ианакәызаалакгьы, ҳара ашьха иааӡаз хәыҷык иаҳа ҽакала, нас ҳцәеи ҳжьгьы ианыруазар акәхап, дуаҩы ласын. Са санихьӡагьы дласын хәыҷык, нас иԥрахь иӷәӷәаны шәышықәса рҟынӡа днеит қәрала. Шәышықәса рҟынӡа ус рҳәоит, усҟан нас ианырҵаӡомызт џьаргьы. Ианбалагеи абри аҭоурых, Хырзаман иҭоурых? Амҳаџьырра ианахыргоз аԥсуаа убысҟан ашықәсан агара дгаран, аказакцәа ааир ҳара усгьы ҳандырҵәоит рҳәан, иахыҵгәышьар акәхеит. Убри аамҭазы иара ҿыц дины дгаран. Уи са акырынтә исаҳахьан. Даргьы ҭаацәа дуун, сабду иашьцәа, иаҳәшьцәа 11-ҩык аҟан. Иара деиҵбын. Ахҵәара аказакцәа аауеит ҳәа анраҳа, ирласны ахыҵра акәхеит, игәырҽанӡамкәа. Иандәықәла, ахәыҷы даҳгап ҳәа раԥхьа ус рыӡбеит, ахәыҷы дыргарц, аха уиаҟара аамҭа рмоуит. Егьырҭ ахәыҷқәа иашьцәа ирацәаҩымзи, урҭ реизгара ишаҿыз, иахьымӡа-иԥымӡо ишыҟаз, идәықәлар акәхеит. Иара дышгараз, џьоукгьы ус, даҽа варианткгьы ус рҳәоит, ари ахәыҷы аԥшқа даҳгар, усгьы амҩан дҳацәԥсуеит, дыԥсгәышьозаргьы иԥсадгьыл аҿы дыԥсаат, идгьыл аҿы дыҟаз рҳәан. Ишакәхалакгьы дынрыжьыр акәхеит. Еизцаны икарцазаргьы ҟалоит. Арҭ ахцаны икарцеит, нас ҩымш-хымш рышьҭахьы дара ауацәа рыман Тҟәарчал, нас ҭаацәа думзи, ашьҭра ӷәӷәа змаз уаан, Арыша. Ну, сара ихьӡҵәҟьа сгәалашәом, амц сҳәар ииашам. Иҷкәын бзианы дсгәалашәоит, уи Уамахь ихьӡын. Ара нас еиҭан иааиуан, ҳабзыцәашьцәа ҳәа иаауан аҩныҟа, са сахаануп. Уамахьраа мсааҭ ҳәа иқәуан дара сабацәагьы рыбзыцәашьцәа рзыҳәан. Абри ахаҵа Тҟәарчал шьхала-ҽыла Џьгьарда аахырцеит ҳәа, хҵәаны ицеит ҳәа аниаҳа, суацәа ирлахьынҵахаз збап ҳәа дааит шьхала. Дахьааиз аҳабла зегь ҭацәны иҟан, алақәа ууан, ажәқәа хәаауан, нас ауаҩы дахьхҵәаз, иахьахыҵыз ишԥаҟало? Ааи, шәажәымҭа цәгьахааит, шәаргьы шәцами, иҳәеит. Уи дара хәыҷык шьхауаамзи, ҳархыԥхьаркит, арҭ шьхарԥын рзыҳәан рхы рзыԥхьамкит. Ашҭа агәашә аҟны данааи, нас егьи аӡәгьы дшыҟамыз аниба, ашҭа дҭамлаӡеит. Дхынҳәны иҿанынеихоз ахәыҷ, ҳаҭашәымҵан ус. Икьасбжьы иаҳаит. Иҟоу збап ҳәа аҟны даныҩнала ахәыҷы агара дгарын, исҳәаҵәҟьаз лаӷырӡаалеит. Иҿаԥаԥа ҟанаҵахьан. Усҟан нас ишыжәдыруа еиԥш аԥсуаа ахҭарԥа ныҟәыргон, ихҭарԥа даалаҳәан, амышкәанц абаҟаз ихҭарԥа дылаҳәан аҽыхәа дықәкны дигеит иҩныҟа. Дахьнеигаз зегьы ахшара иман, ихәыҷқәа дрылаиааӡеит. Абри изы аамҭа иалиааз ҳәа. Ахарзаман аамҭа иалиааз ҳәа Ахарзаман ихьӡ. Арҭ, нас, Иагеит амҳаџьырра. Амҳаџьырра егьырҭ уахь иҟагәышьан, аха еимгеимцарак анроу, ихынҳәны иааит. Ихынҳәытә ҭагылазаашьа зегьы ирмоуӡеит, аха дара џьара дырра лоума, егьиума шыҟалаз, ихынҳәны иааит. Ари Аршба ихынҳәны ишааз аниаҳа, иҟоу ажәабжь еилыскаап ҳәа дааит еиҭах. Дахьааиз, шәцашьази, шәаашьази ҳәа дразҵаан, нас сыхлымӡаах ирбаз рҳәеит, егьит, зегь шәеибгоума иҳәан, ҳаибгагәышьоуп, ицаз ҳааит рҳәеит. Нас ари цәырганы егьрымҳәаӡеит, аԥшқа рҽанрыжьыз. Иаргьы егьанрымҳәа, раԥхьагьы имҳәаӡеит, аха нас зегьыҵәҟьа шәцан шәааит, аха уаҳа аӡәыр дышәцәынхама, егьи џьаракыр иҳәан. Абра ԥшқак дышгараз ҳцеит, аха нас илахьынҵахаз, лахьынҵас сеидру, аԥшқа дкьаҭазар акәхап, нас дыԥсит рҳәаӡомызт усҟан, дкьаҭеит ҳәа акәын ишырҳәоз. Егьырҭ ҳаибгоуп, жәларак ҳаҟоуп. Ԥсҭбарақәа рацәаны иаҳбеит, уиаҟара ибаргәым рҳәеит. Ари дҟәышымзи, уаҳа ицәыримгаӡакәа дцеит. Дхынҳәны ишьҭахь аҩны дахьнеиз, ажәабжь реиҳәеит абас. Еибганы иааит, зегьы еибгоуп, егьуп. Ус аамҭа 2-3 шықәса цазар акәхап, ари ахәыҷы изҳаит. Иашьцәа ракәу џьишьоит, иара иҭаацәа ракәу џьишьоит, ма сан, саб иҳәо далагеит. Аха ани Аршба ахаҵа, ахаҵарадагьы иҵегьы аҟәышрагьы ахшыҩгьы змаз уаҩызар акәхарын. Уи ауп дрышьҭалангьы дзааз усҟан. Уи адагьы, ани ихьӡиҵаз алагьы, насгьы уи ашьҭахьгьы данхәыц, ари мышкымзар мышкы еиликаар, иҭаацәа рахь усгьы дцоит. Иҭаацәа еибгоуп. Ҽԥныҳәасгьы исиҭо аҵкыс иҳәан, идыруагьы уа цқьа дҩадасаанӡа ауаа рзааишьҭит. Усҟан нас царажәшәацәа ҳәа, нас ажәабжь мҩаԥызгоз рзааишьҭит. Шәхәыҷы салақәа. Са сҟны дыҟоуп. Агьимыхьӡеит, са дызгеит, са дсааӡеит. Шәара дышәтәуп, қәашьцәа уа дыжәга ҳәа. Арҭ хәыҷы дыҟоуп ҳәа иҟаӡамызт, асанра ҳаигәырӷьеит. Даргьы рҩызцәа, рԥызцәа рҽааибырҭан, нас ари аҩыза деиҭанхацәан, аха еиҭах абри аҩыза ахҭыс анаҟала, хар змамыз ауаа шьҭыхны ицеит. Уагь пату рықәырҵеит, аҽакит, рхәыҷы дрыман иааит. Урҭгьы арыш ааирыԥхьан иааргеит, еишьцәас, абзыцәашьцәа ҳәа акәын усҟан шырҳәоз, ҳабзыцәашьцәа мсааит ҳәа еиқәуан сабацәа. Арҭгьы пату рықәырҵеит, нас усҟан еиҳарак ҳамҭас еимырдоз аҽы акәын. Аҽыкәадыр ирҭеит. Аршба хаҵа ирҭеит, Уамахь иаб. Уамахь иаб. Уамахь урҭ аҭаацәа, нас иаҳәшьагьы даҟан, сгәалашәоит, Ҷоҷа лыхьӡын рыцҳа, Адлеиба дыман, Панџьа Адлеиба ҳәа Ҷлоутә дрыман, ԥсхьеит рыцҳа лара. Цицина ҳәа даҟан, еиҭа раҳәшьеиҵб. Уи убыс доуны дыԥшӡаны дыҟан, са сыԥсҭазаараҿы абри, нас, асахьақәа рҿы Сикстинская Мадоннагьы ҳәа, нас абри убыс лаҟара иԥшӡа са Арышԥҳа. Убри Уамахь иаҳәшьа лакәызма? Уамахь иаҳәшьеиҵб лакәын. Убри хаҵа дымцаӡакәа, ус лыԥсҭазаара мҩасит. Еиҳарак абри сгәаҵаҿ еиҳа лара дахьеиҵбыз лассы-лассгьы аанҿасра даалон лара. Еиҳарак дзынхаз убриоуп, лыԥшӡарадагьы, абри сабду даныԥсыз, абас 300-ҟа метра шыбжьаз, дыҳәҳәо, лыҽшьуа, лӡӷыцә ԥны ашьаҟәада абас, са схәыҷымзи, нас иахьыҳәҳәоз егьиуаз, уанӡагьы аԥсрақәа збахьан, аха ас рыҽцәԥуа егьиуа исымбацызт, убри азын Лааӡахьан хырзаман. Саргьы аҵәыуара салагеит, ари ас лҽылшьҵәҟьоит ҳәа сгәы иаанагеит, рыцҳа, убриаҟара агәыбылра рыбжьан. Иара лассы ҭаацәара даламлаӡеит, усоума? Шьҭа дҩеидасны егьин аҭаацәара далалартә аҟынӡа даннеи, еиҭах Арышаа ихьӡ рҳәалон, аха абри схааны инымхеит. Ауаҩы дырзаарышьҭит. Ҳара ҭыԥҳа бзиак дҳамоуп, ҭаацәара еибаҳҭар ҳҭахуп, шәгәы иаанагои ҳәа. Ҭаацәара бзиоуп, нас, рыгәра еибамгози? Аиеи. Шәара ишышәҭаху рҳәеит. Аҳашԥҳа дизааргеит. Арышаа роуп дизызҳәаз, даазгаз нас абду иоуп. Иара усҟан 75 шықәса рҟынӡа днеихьан, усҟан, усҟантәи аамҭазы аҭоурых аҿы. Дыҷкәынан усҟантәи аамҭазы. 40 шықәса анихыҵлак акәын, уанӡа арԥс рҳәон, 40 шықәса анихыҵлак, уажәшьҭа дхаҵоуп, ҭаацәара далалар азин имоуп ҳәа усҟантәи аамҭазы ус ирыԥхьаӡон ҳәа саҳахьеит. Ааҩык ахшара рхылҵит. Ларгьы хырзаман ицназгоз ԥҳәызбазар акәхарын, Ҭакәакәа Ҳашԥҳа ҳәа лыхьӡи лыжәлеи еидкыланы ирҳәон ҳәа убыс рҳәоит, нас саргьы сылхаануп, ибзиан, сара 18 шықәса схыҵуан, аҩбатәи акурс аҿы стәан, лара лыԥсҭазаара даналҵуаз. Ари сара аираҿ аҷкәынцәа среиҳабын, мезын ҷыдала бзиа сылбон. Хәыҷыкгьы слырқьҵуазар акәхарын. Уабду иӡбахә ала ирҳәоз ажәабжьны Ари нас, угәалашәозеи? Сабду нас ишысҳәоз еиԥш, деилҟьан, ашьхарԥ иааӡаз уаҩын, шәарыцаҩын. Изгәалашәоз, шәара нас шәҭаацәа рыда, шәаб, шәаб иашьцәа рыда, абри изгәалашәоз, абри мҳаџьыр атәы иацырҳәоз, амҩан изықәшәаз, ҳан ус ахҭыс ҳәа акагьы шәгәалашәаӡом. Уи ҳәарада, нас, егьырҭгьы, нас, ҳаблаҿы ицаз, иааз, егьи, нас, ԥсҭазаара иалҵхьан, аха ирҳәози, ирбази, ахлымӡаах излаԥшызи, аиҳабацәа анааидтәалак, егьи ажәабжьны ирымҳәози, ихҵәаны инеиуа дышԥаҟало, рыҩны ыҟамызт, ргәара ыҟамызт, адгьылқәа дара ишырҭахыз, иахьырҭахыз изынхомызт. Иаҳа еигәылацәаз, еизааигәақәаз еицхыраарц азыҳәан, ҳабла-ҳабала рыҽшаны иахьнеиз рҽықәыркит. Иацсҵарц исҭаху, абри иҭацәқәаз адгьылқәа ирласны изыхнымҳәыз, ианыхынҳәгьы рҭыԥқәа ирхылахьан атәым милаҭ. Уи хәыҷык Егьындырхомызт, нас. Аполитика аганахьала хәыҷык еибарххароуп азыҳәан, уиаҟара алацәажәара. Аха иара Хырзаман иҭаацәа ианыхынҳә, иахьынхоз аҭыԥ аҿы Иахьынхоз аҭыԥ аҿы, ааи, инхеит. Џьгьарда. Џьгьарда, Гәырчхьа ҳаблан убра. Гәырчхьа ҳаблан, аҳа. Нас, ишысҳәоз еиԥш, 11-ҩык аҟан дара, нас еиҿыҵит. Амала иџьоушьаша, иара иахьа уажәраанӡагьы дара убарҭ аишьцәа, аиҳәшьцәа, нас, хаҵа, нас аҭаацәара иаламгалаӡакәан имҩасқәаз ыҟоуп акәымзар, егьырҭ быжьҩык, ааҩык иреиҵаны ахшара зхылымҵыз аӡәгьы дыҟаӡам. Хырзаман ихылҵ-ԥылҵ шаҟаҩык аҟада зынӡа? Ааҩык ихылҵгәышьеит. Уажә Хырзаман ихылҵыз хәыҷи дуи 110-ҩык ҳара ҳауп.